Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik isiginnaarluarisi. KNR TV aamma nunatsinni tusagassiuteqarfiit kattuffiat suleqatigalugit aallakaatitaq manna aallakaatitassiani tallimani misiligutaavoq, unnuk mannalu tassa kingulleq aallakaatinneqalerpoq. Pisarnitsitut pulaartoqassaagut, siulliullunilu pulaartuussaaq Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen tamassa. Qujanarujussuaq. Borgmesteri, maanga aggersalaarsimavakkit 2016 qaangiukkaluttualersoq kingumut qiviartilaarniarlugu kommuni tamaat isigalugu qanoq ingerlasimaneq taanna eqqarsaatigalugu pingaarnersiuillutit kingumut qiviagaqalaassaguit kommunimut suna ukioq manna pingaaruteqarsimava? Tassa siullermik oqaatigisinnaavara qujanartumik aningaasarsiornikkut ingerlanitsinni ajoriinnagassaanngitsumik ingerlasimalluta naatsorsuutigisatsinninngaanniit aamma innuttaasut akileraarutitigut akiliutaat tassa kommunimut isertut amerlanerusimapput missingersuusiornitsinninngaanniit, taamaalilluta aningaasarissaalaartutut oqaatigineqarsinnaalluta. Soorunami aamma sipaarniarnerit aamma ingerlattarsimavagut atuiniaannarluta atuisussaannginnatta. Taamaammat taanna aallaavigalugu ingerlanerput taassuma tungaatigut patajaatsutut oqaatigisinnaavarput. Assigiinngitsut oqaatigissagutsigit pisoqarsimasorujussuuvoq soorunami allatulli Qeqqata Kommuniani. Ukiup aallartinnerani 2016-imi anguniarsimavarput naligiimmik nunatta ineriartortinneqarneranut atatillugu soorlu aningaasaliissutigisartakkat qitiusuminngaanniit taakkua assigiimmik kommuninut inoqassuseq imaluunniit allat tunngavilersuutit atorlugit ingerlasoqarsinnaanera kommunit pingasuulluta, tassa Kommune Kujalleq, Qaasuitsup Kommunia taavalu uagut Qeqqata Kommunia annertuumik taanna suliniut ingerlassimavarput. Taannalu siunertaralugu ilaatigut suliffiit taasimasagut taamanikkut 600-usut, 600 sinerissamut nuussinnaaneri annertoorujussuarmik sammisimavarput. Taamaammat taassuma qanoq inerneqarsinnaanissaa Naalakkersuisut tungaaninngaanniit qanoq iliuuseqarfigineqarnissaa assut pissangagisorujussuuarput. Taamaalilluta nunatta assigiinnerusumik, naligiinnerusumik ineriartornissaa angorusukkatsigu neriuppugut taanna iluatsilluarumaartoq. Soorunami aamma assigiinngitsorpaalunnik suliaqarsimavugut, ilagisimavaat assersuutigiinnavillugu Sisimiut eqqaassagutsigit naluttarfiliornissatsinnut aningaasanik 50 millioninik A.P. Møllerikkunninngaanniit tunineqarsimavugut, tassungalu suliassaq annertoorujussuaq ingerlanneqarsimavoq. Tassa pissanganartorigamiuk qaqqap iluani aatsaajusua taamatut annertuumik sanasoqartussaammat, makkua putorsualiarineqartutut aqqusiniorneri saniatigut taannartaa, taamaammat aamma massakkut pissanganartorujussuarmik ingerlavoq. Aamma pissusissamisut ingerlavoq. Kisiannili aamma oqaatigisariaqarparput aatsaajusua taamaattuliorneq misilikkatsigu nunatsinni mianersuutassat assigiinngitsut misissorluaqqaarneqartariaqarmata, tassuunartaatigut aamma misissugassarpassuusimapput. ATV-mut eqqarsaasersorluta suliniutit assigiinngitsut aamma ingerlappagut Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aqqusiniortoqarsinnaanera ATV-mik, aammalu assersuutigalugu Maniitsumi aamma Apussuit tungaanut sissaminngaanniit aamma aqqusiortoqarsinnaanera aamma tassani suliassatsinni annertoorujussuarmik pissanganartumik inuussutissarsiorsinnaanermi siuarsaasussat massakkut aningaasat piginngisatta nassaariartuaarnissaanut aqqutissat taamaattut aamma ujartorlugit ingerlasimavugut. Oqaravit kommuni aningaasaqarnikkut ajunngitsumik ingerlasoq. Kisianni piffissap ilaani aamma equngasoqalaalertarpoq aningaasaqarneq ilaatigut muumikkiartorsinnaasarpoq. Ukiuni aggersuni kommunip aningaasaqarnera qanoq issangatippiuk? Aningaasarsiorneq maannamut massakkut killiffik eqqarsaatigalugu nunatsinni ajorpallaanngilaq. Taannalu aallaavigalugu soorunami aamma tamanna kommuninut tuniluuttarpoq. Ima aamma paasillugu aalisarneq pitsaasumik ingerlappat minnerunngitsumik Qeqqata Kommuniani uagut aalisarfittut taaneqarsinnaasut oqariarniarneq aammalu aalisakkat allat eqqarsaatigalugit siuariartortillugu taava soorunami aamma suliffissaaleqisut ikinnerulertarput. Assersuutigalugu Maniitsumi Sisimiunilu annertuumik saarullinniarneq ingerlanneqarsimavoq. Taannalu aamma nunaqarfitsinni. Taannalu aallaavigalugu taava suliffissaaleqisut ikilisarput. Pingaartupilorujussuugami aalisartut pitsaasumik ingerlappata taava aamma nunami suliffissaqarniarneq aamma pitsaanerulertarpoq. Taamaalillugu assigiinngitsunut aamma tuniluuttartutut oqaatigisinnaavarput taannartaalu aningaasat avataaninngaanniit akiliutigineqartartuugamik nunanut allanut niuernerummat, tassa taamaattut aningaasat nutaat pisariaqartittorujussuugagut. Assersuutigiinnarlugu aamma aatsitassarsiorfik ammaliivissoq Qeqqata Kommuniani Qaqortorsuarmik taaguutilik. Aamma taanna ammariarpat suliffiit 50, 70, 80-iusinnaasut taakkua aamma taamaalilluta Qeqqata Kommuniani iluaqutigisorujussuussavagut, taakkuusussaagamik aamma aningaasat avataaninngaanniit nutaat tikittut, taamaalillugu assersuutigiinnarlugu illoqarfitta kommunitta iluani kaaviiaaginnartuunngitsut aningaasat avataaninngaanneersut taamaattut pisariaqartittorujussuugagut, aalisakkanik tunisassiornertut aamma taamatulli. Aappaagu kommunalbestyrelsimut qinersisussaavugut, qanoq pilersaaruteqarpit taamanikkussamut qinersisoqarnissaanut, qinigassanngorteqqissamaarpit? Tassa massakkut soorunami partiitta iluani qinigassanngortissinnaasut tamakkua ujartorneqarput. Kisianni eqqarsaatersuutigisimavara immaqa piffissanngortoq qinigassanngorteqqinnginnissaq. Taamaammat taanna tunngavigalugu aalajangernissara suli imaanngilaq qinigassanngortissallunga, kisianni qaninneruara qinigassanngorteqqinnginnissaq. Soorlu ukiut 33 kommunalbestyrelsimut ilaasortaasimavunga aamma Sisimiut Kommuniugallarmat, aammalu taamaalillunga ukiut 17-it missaanni aamma borgmesteriusimallunga, taamaammat taanna immaqa aamma patsisinut ilaasinnaavoq allamik misilerusussinnaaneq aamma eqqarsaatinniimmat. Takujumaarparput partiitta iluani januaarip aallartilaarpat kingusinnerpaamik periarfissaqarpoq. Inuusuttut tamakku kommunalpolitikkimut iserusuttut qanoq kaammattorsinnaavigit naatsumik? Tassa kaammattuutit immaqa pingaarnerpaartarissavaat qaammatialunnguit atorlugit taamaallaat qineqqusaarneq ingerlatissanngikkaat, piffissaq sivisuut atorlugu saqqummerniarneq ingerlasassasoq. Taamaammat saqqummerniaraanni piffissaqarluarluni aamma saqqummeriartuaarnissaq assigiinngitsunik suliaqarluni pingaartupilupilorujussuuvoq. Qineqqusaartoqaleraangat aatsaat saqqummerani, kisianni inuiaqatigiit akornanni piffissaqarluarluni saqqummerniarneq taanna aamma pingaartupilorujussuuvoq. Borgmester Hermann Berthelsen, qujanaq maanga pulaalaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Pulaartussatta tulliit tassaapput Ane Sofia Olsen aamma Paaliit Johansen, Sisimiuni peqatigiiffiit assanneersut tamassa. Qujan. Peqatigiiffiit assanni sunik suliaqartarpisi? Tassa nalinginnarpassuarnik ilaasortat soqutigisaqartarpugut, soqutigisagut assigiinngitsorujussuusarput. Nuersaanerit, taavalu kalaallisuunut tunngasunut soorlu putoortut, allapalaakkat, taavalu Nuilarmiut aallartitat. Soorlu aamma sapangaaqqani ujamiliortarpugut. Taavalu sianeeqqat ilai tassami sanaartortarput nuannersorujussuarnik aamma. Juullileraangat nalunnginnittut tamakkua tunissutissarsiorniarlutik alakkaallattaartarput ilaa suut soqutigisatik perusutatik. Peqatigiiffiit assanni peqatigiikkaangassi susarpisi? Assigiinngitsunik suliaqartarpugut. Taava aamma kissartortoqatigiittarpugut teekaffik. Nammitsinni illussatsinnik nassarluta. Alersitsiortarpunga uanga aamma tajarutillu nassataqanngilanga massakkut kisianni. Paasivara arfininngornermi ataatininngaanniit ualikkut sisamat tungaanut ataatsimoorrattartusi peqatigiiffiit assaat inaataani. Assassornermi nuannarisaqartuulluni sivikinaarnartarsimassaaq. Tassa taamaappoq nuannersisut ilaanni aniffissaq nallertoortarparput soorunami ilai piffissaaleqillutik aamma aniarsinnaasarput. Taava massakkut kisianni ikilinikuunermi ilaasortat tungaatigut pissarsiaqarusunnaqaaq ilaasortanngorusuttunik aggertoqartarnissaa. Tassa arfininngornikkut ataatsininngaanniit tassani TV-qarfiup affarliani assanniittarpugut. Taava kikkunnut soqutiginnittunut orninneqarsinnaavisi? Kikkulluunniit perusuttut ila assassortarput. Aamma ilai ilinniarusuttarput assassornermik. Soo, nalulikkaminni ila ilitsersuunneqarnissartik ilaasa apeqqutigiartortarpaat. Soorlu ilutsinni nutaanik assigiinngitsunik assersuutinik sunik taasaqarsinnaavit? Illit nuersaanerni nuersagarpassuit suminngaanniit isumassarsiorfigisaqartarpit? Tassa uanga soqutigisorujussuugakku nuersaarusaarlunga issiaannarsinnaanngilanga assakka uninngatillugit. Ingasammi tassami suliunnaarama ila. Tassa taakkununnga sangunnikorujussuuvunga assassugassat tungaanut suugaluartutut. Kisianni amernik suliarisinnaanngilakka, anerniluttarneq. Ane Sofie, illit nuersagassat suut qilattaallutit atortarpit? Strømpegarnit taavalu alpaca tamakkuunerusut atortarpakka. Makkua nuersagassat akoqarpallaaq atorusunnajorpakka. Ullernit aamma atorluartarpakka. Juulleriartornerani qanoq assassukkasi tuniniartarpisigit? Soorunami tassa soqutiginnittut nalunnginnittut taqqamunga alakkarsinnaapput. Siornatigut amerlanerugallaratta katersortarfik atortarnikuuarput. Tassami juullerpalaartunik tuniniaalluta. Taava massakkut tassa ikilinikuunermi ila imminut akilersinnaarpiarunnaarnikuugami ikinnermik. Katersortarfiup atornera ila nerriviit inuit amerlassusaannut agguarlugu akilertaratsigu. Taava juullilernerani nammineq sulianik tunniussaqarnermi qanoq misiginartarpa? Ane Sofie. Nuannersorujussuusarpoq aamma taanna. Qanorluunniit annikitsigisumik tunisaqaraluaraanni. Qamuuna pissarsinartarpoq. Aamma pisisut nuannaarneri kiinai. Suu. Nuannertartorujussuugami. Tunisasut eqqorluaraangassigit qanoq ittarpa? Soorlu ukiut arlalinngorpulluunniit uanga nasaliuunnikuusakka ullumimut tikillugu suli naapikkaangaminnga nuannaarlutik tulluusimaarlutik illit sanaat uangaalli nuannertartorujussuuvoq taamatut pineqarluni. Allat taamatut nammineq suliaminnik tunniusserusuttut qanoq kaammattoorsinnaavisigit? Tassa aggertarniarli ilagaluta isumasioqatigiilluta qanoraliorutta nuannersorpassuit atortarpagut. Qaqugu koorninneqarsinnaavisi? Arfininngornikkut. Ataatsinninngaanniit sisamat tungaanut ammagajuttarpugut. Kisianni ilaanni siusinaarluta inoqanngippallaaraangat anisariaqartarluta. Aamma tuniniaasarpugut soorlu iffiukkanik pingaartumik juulleriartornerani ulitat, palaannguit, poorlukaagit tamakkua assigiinngitsut. Aamma nuannersorujussuupput tamakkua tunillugit. Pisisut nuannaartaramik. Neriuppunga juullilernerani soqutigineqarluarumaartut suliasi. Qujanaq pulaarsinnaagassi. Sinerissami juullimi pilluaqquagut. Pulaartussama tullii tassaapput erinarsoqatigiit Malik, tassani ilaasortat marluk imaluunniit peqataasartut tassaapput siulittaasoq Aina Lundblad, taavalu peqatigiiffiup aallartinnerani aamma peqataaqqaarsimasoq siulittaasooqqaarsimasorlu Ole Geisler tamassa. Qujan. Ole, 2012-imi ukiakkut tassa Malik, erinarsoqatigiit Malik, taama atsersimavarsi aallartikkiartuaarsimavarsi taava 2013-i februarimi peqatigiiffinngorlusi. Aallartinnialerassi taanna siunnerfigisimavisiuk tassa taamaassasoq angutit kisimik tassani erinarsoqataasassasut? Suu, tassa erinarsoqatigiit assigiinngitsut aqqusaareerlugit misilikkusulersimavarput Akalu angutaannarnik erinarsoqatigiinnik misiliniarluta. Taava katerseriaratta 15-it missaaniikkunarpugut aallartikkatta. Peqatigiiffiunngeriarluta eqqaamatigalugit taava 2013-imi peqatigiiffinngorluta aallartippugut. Aallarteqqaarassi soqutigineqarluarsimava? Suu, soqutigineqartartorujussuuvoq aamma tusarnaartitsigaangatta ilaasortanngorusullutik nalunartartut takkuttartullu nikerartarput soorunami. Taamatut aallartinnermut peqqutaaneruva soorlu erinarsoqatigiit nalunngereerikkagut arnartaqartarput angutillu akulerillu soorlu taamatut erinarsoqatigiittarlutik kisianni ilissi immaqa aalajangiussimavarsi tassa angutaannaaniarlusi taamatut erinarsoqatigiittartut suna immikkoorutigiva? Taava immikkoorutigiva angutit qataanneertut, angutit tulleertut, taava angutini tenorit qatitullu taakkua nalinginnaasuugaluarput kisianni qataanneq tulleertullu taakkua angutaannaassasut misilikkusussimagatsigu assut taanna anguniarsimavarput aammalu ingerlalluarluta massakkut. Einari, qanoq ilaasortaqartigivisi? Tassa massakkut 15-it sinnerlugit ilaasortaqarpugut, erinarsoriartartut tamatuma 15-it sinneqarput takkuttartut massakkut. Tassami soorunami arnartaqannginnassaq taanna angutaassasoq naatsorsuutigivarput immikkut arlaatigut piumasaqartarpisi? Tassami sungiusaasoq taanna erinaq qanoq ittuusoq aamma paaseqqaartarpaa. Taassuma saniatigut uagut nammineq ilutsinni erinaq qanoq ittuunersoq, aaqqitassaanersoq, arlaatigut iluarsassaanersoq, eqqartueqatigiittarpugut, erinaq pitsaasoq uatsinnut tunniunneqartussaq anguniarlugu. Sungiusartarnerit taava qanoq akulikitsigisumik ingerlattarpisigit? Sapaatip akunnerani marloriarluta sungiusartarpugut tassa ataasinngornikkut sisamanngornikkullu, maani Skole 1-imi Minngortuunnguup Atuarfiani sungiusartarpugut. Ole, aallarteqqaarnissinninngaanniit tassa maluginiartarparput maani illoqarfimmi soorlu ilisisoqaraangat, arlaannik pisoqaraangat nalliuttuni, nalliuttorsiornerni, ullorsiornerni erinarsortinneqartartusi. Aallaqqaataanissi tassa taamatut atorneqartarpisi taava? Atorneqallattaartorujussuusarpugut taamatut, ingammik ilisisuni atorneqakulanerusarpugut. Taava aamma soorlu ilutsinni nalliuttoqartillugu imaluunniit pisoqartillugu taava ornillugit aamma erinarsorfigisarpagut. Assersuutigalugu pisut imaluunniit ilisineq ualikkut pingajuttarpoq soorlu ataatsinut maani tassami pingajuttarpoq taanna. Taavalu naatsorsuutigisinnaavarput ilaasortasi ilissi imaluunniit tassani erinarsoqataasartut amerlanerpaat suliffeqartartusi imaluunniit suliffeqartusi piffissaqarpisi? Tassa aperineqaraangatta soorunami siulittaasup attavigineqartarpoq. Taava SMS-ikkut apersortarpaatigut, akipallalaarsiuk ulloq taanna pisinnaavisi, ulloq taanna pisinnaavugut, taava tassanngaanniit inissittarparput. Qanoq taava massakkut atorumaneqartigisarpisi? Tassa oqarsinnaavunga ilisinerup aamma saniatigut assigiinngitsunik illoqarfimmi atorumaneqangaatsiartarpugut, assersuutigalugu ullorsiortoqarsimatillugu imaluunniit arlaannik soorlu aamma pingaartittarparput utoqqartagut ornilaarnissaat, tassa utoqqaat illuanniigoqartut ornilaarnissaat aamma erinarsorfigilaarnissaat aamma uatsinnut aamma pingaaruteqarami utoqqartatta aamma taamatut aliikkusersulaarnissaat erinarsornerup tungaatigut. Aamma taanna najugaqartut nuannarisaqaat. Taassuma saniatigut aamma soorlu nalliuttuni taavalu oqarnissatut ullorsiortuni aamma atorumaneqangaatsialaartarpugut, taanna malunnartaqaaq massakkut. Illoqarfiummi avataani soorlu Sisimiut qimalaarlugit? Maannamut illoqarfiup avataani nunaqarfigut tassa Itilleq Sarfannguallu ornittarpagut ukiut tamaasa, juullimut nalliuttut tassa adventip sapaataasa nalaanni naalagiartortoqartillugu maanngaanniit tassa ilaasarpugut tusarnaartitsiartorluta taavalu ilagiinni tussiariartorluta. Ole, taava maannakkut juulleriartornerani qanoq ulapitsigisarpisi, takorloorsinnaavara sungiusangaatsiartassasusi piareersarlusilu? Suu, tassa massakkut piareersarpugut, ulapingaatsiarpugut, Kangerlussualiartussaavugut akunnerup tulliani. Taava tassani taassuma saniatigut juullikkunni erinarsuassagut, tussiagassagut, piareersarpagut. Taamaammat ulapingaatsiarpugut aamma. Ainari, allanik qanoq pilersaaruteqarpisi soorlu ukiuni tulliuttuni? Naatsorsuutigisinnaavara immaqa ingerlatiinnassagisi aamma takorloorissi. Tassa ukioq manna ingerlatiinnarparput aamma ukioq kingulleq juulli naareernerata kingorna aamma ukiup nutaap ingerlanerani ingerlatiinnarparput sungiusartarnerput, taava aasaanerani uninngallatsianngualaariarluta aggustimi aallarteqqippugut. Taava massakkut nalliuttut aamma qaangiuppata aasamut erinarsoqatigiit, qeqqanut erinarsoqatigiit maaniittussaapput, taava taanna aamma piareersarfigalugu aamma aallartereersivarput januaariminngaanniit. Erinarsoqatigiinni Malimmi ilaasortat ingerlatsisut erinarsoqataasartut Aina Lundblad siulittaasoq aammalu peqatigiiffik aallarteqqaarmat siulittaasoqarsimasoq Ole Geisler, qujanaq pulaarassi. Qujanaq ilissilu. Tassalu Sisimiut TV-mi unnuk killisaarfik aallakaatitap aallartinnerani oqaatigereerikkattut unnuk manna kingulleq. KNR TV aamma nunatsinni tusagassiuuteqarfiit Kattuffiat suleqatigalugit misiliineq taamaalilluta aallakaatitani tallimani ingerlapparput. Naggasiutigissavagut erinarsoqatigiit Malik, taakkualu tassa naggasiutigalugit Sisimiut TV-minngaanniit isiginnaartartut tamaasa juullisiorluarnissaannik kissaappagut. Unnussiorluarisi.